Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, dai ni anhte October shata praw 1, 2021, jahpawt hkying 8 aten hta, anhte KBC kaw na woi masing gran EC ni ahkang jaw ai hte, anhte komiti hpaw na galaw sa wa ai, oxygen jak, Myitkyina hte oxygen jak gut hkai, KBC a jak lahkawng kaw na, dai ni gaw KBC oxygen jak Myitkyina hpaw poi lamang hpe e, chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe e anhte atsawm sha galaw la lu saga ai re ai. Karai Kasang a chyeju nachying kaba la ai law, ndai magam bungli anhte shawng de n galaw ga ai magam bungli rai nga ai re. Ya dai ni ndai ten du hkra, awng dang ai hte anhte jak hpe gawng kri lu ai madang du hkra, Karai Kasang shabyin ya ai, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nga ga ai. Bai na ya anhte chyeju dum ging ai ni law law rai nga ai. KBC ningbaw amu madu ni, anhte EC dap hpaw awn ni, ginwang amu madu, bai na sut magam dap kaw na alu tam komiti ni, oxygen ndai jak lahkawng a matu, anhte komiti hpaw na galaw ai hta shang lawm ai komiti myit su sara sarama ni, anhte matut nna, ndai kaw e gawng kri sa wa ai lam hta woi awn mat wa na ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai re ai. Ndai oxygen jak nan htet la na matu myit wa shaloi kaw na anhte hte matut mahkai ai, hpaji jaw ai ni law law nga ai re, dai kaw e anhte engineer hku nna anhte woi awn ai, bai na gaw gap ya ai, alu jaw ya ai ni law law re ai, nkau mi wut, alu jaw ai nkau mi, myiprap wan sumri zawn re, myiprap wan hte seng ai arung arai ni hpe alu jaw ai, nkau mi ja gumhpraw hte alu jaw ai law law re ai, nkau mi ja gumhpraw alu law law hte n-gun jawm dat ai nga ai, nkau mi ndai hkying mi mun mi nga kepe kaw na anhte hpe e, ndai oxygen jak, masha hkam kaja lam, masha asak hkye ai magam bungli lam hta shang lawm ai ni law law mung rai nga ai. Dai kaw e anhte mungdan kata kaw nga ai nawku hpung masha ni, mungdan shinggan kaw nga ai anhte hpung masha ni, ginwang buga shagu kaw na lawm ai zawn, anhte a hpung masha n re ai hpunau ni mung alu ni hte jawm shang lawm ai lam ni, ndai jak kaw e alu jawm bang ai lam ni nga ai. Yawng hpe grai chyeju dum ai, Karai Kasang shaman ya u ga, ngu di na mung anhte akyu hpyi ya ga ai re ai. Ndai ya oxygen jak ndai galaw ai, kaja nga yang jak hte ndai jak nta ginsum hpe sha galaw ai rai yang gaw, anhte sen 1100 loi mi jan jan 1200 ram hte mai ngut ai re, rai tim anhte ndai oxygen jak tawn ai manhkring sara kahtawng, buga hpung 35 hkret gyeng mali, ndai anhte hkring dat kaw e, KBC a tsi rung kaba hpe ma gaw gap wa na re majaw, ndai gaw transformer kaba ni anhte lam nyep ai lam ni, jahkum tsup ra ai lam ni hpe anhte galaw lu saga ai re ai. Yawng ndai jak kaba transformer nta, tsepzi yawng gaw sen 1899 ram anhte ma ang ai re ai. Dai re majaw, gut hkai de mung anhte sen 5885 jan re ai anhte jak langai mi anhte galaw ai. Ndai kaw gaw jak manu sha n re i, cylinder 300 jan KBC kaw na mari ai lam ni mung lawm ai re. Ndai cylinder mari ai gaw shata lahkawng jan rai sai, anhte jak rai n du ai laman cylinder ni hte e anhte jahpring di na COVID response hpe e anhte jawm galaw ai, jai lang lu ai mung ndai oxygen jak a alu kaw na, hpung masha ni anhte kanu kawa ni jawm jaw bang ai alu kaw na hte anhte sasana galaw nga lu ai lam re ai, ngu di na ma, tang madun tsun dan mayu ai re. Anhte ya ndai, dai ni anhte ndai chyeju shakawn hpawng galaw ai jak a capacity gaw manit 10 kaw 40 lita cylinder langai pru ai re ai. Dai re majaw, 3000 mi kaw e, 40 lita cylinder kru anhte pru ai re ai. Dai gaw anhte jak gau ai, jak hkring ai aten hta hkan di na, pru ai lam re. Ntsa lam tsun ga nga yang, anhte shani shagu, ndai bungli galaw ten 8000 kaw nga yang, lani mi hta anhte 40 lita cylinder 50 ram hpe e anhte lu shapraw ai re ai. Ndai aten grau galu yang chyawm me grau law anhte lu shapraw ai le i. Oxygen jak gawng kri nna, sa jahpring la ai lam ni hte seng na mung, lam masan ni, hkan nang hkan sa ra ai lam matsun ni hpe e anhte galaw da ga ai. Ndai cylinder shap lang ai, oxygen jahpring ai lam ni a matu, anhte guideline ni hpe mung ndau da ga ai re ai. Dai hku na anhte hkan nang hkan sa ya na hpe mung hpyi lajin dat ga ai re. Jak gawng kri ai lam, jak hkang zing ai lam hte bungli galaw ai magam gun ni, ndai wan shabrai ni, hkrat ang na lam ni law law naw nga ai re ai majaw mung, anhte manu jahpu masat ai hku n rai tim, anhte tsawra myit alu jaw bang ya hpe e hkap la ai lam mung nga ga ai, ngu nna mung ndau dat ai re ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, Karai Kasang matut nna shaman ya hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga.